عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Fatar mac sirizor hálaka ginore añára fura gorír. Aijja añár boyanor mouzu óilde híjirir dusára bosorot jonge Bodoror fota. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé Cámottún aiyédde Kuracor uggúa tejaroti kafelar hóbor foóñiccé, zibát mazé néki becá-becí tejarotor malsamana ókkol mojud accíl. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hóborgán foónor fúañti fúañti Ansar adde Muhajirin ókkolor bútottún 313 zon sáhabaré loiyóre tezor sáñte rowana diyé. Ze októt mazé néki tarár sáñte 70 gó uñçór elawa ar bicí kessú no accíl. Ar ek dhákottún uggúa hóbor gúa Mokkat mazé foóñiccíl goi de hétolla bóli tará mucríkin ókkoló fouran niyoliyóre aigiyói. Zeré néki tarár bútottún uggúa ahám fórod yó baki no accíl. Musólman ókkole dilbóra kúci adde cánti ar kamel etemador sáñte raittánore háçaiyé. Baade Allah taalaye tarár uore hálka zor diyóre taráre pak gorí loiyé, ar tarár bútottún cóitanor gondogiré dur gorí diyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fura rait bóri Allah taalar hañsé dua ar munajat gorát accíl. Héndilla sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmainó Allah taalar hañsé dua, munajat ar giriyazari gorát accíl. Notijatan Allah taalaye fírista ókkolore hókum gorédde, yad rakó, zettót mazé néki tuáñrar robe fírista ókkolore e foigammán foóñsaiyé de, añí tuáñrar fúañti así. Hétolla bóli tuáñra mumin ókkolore sabet kodom rakó, ar ankorib añí kafer ókkolor dilot mazé dhororé foida gorí diyum. Héndilla Allah taalaye nizor mehbub bonda Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore yó kúc hóbor diyóre ayat nazel gorédde, añí tuáñre 1000 fírista diyóre modot goríyum, zará néki ekor baade ek át táibo. Baade foóila cúrut mazé tará ek jomatottún hoyekzon hoyekzon loiyóre loráibar cúru óiye. Zettót mazé néki híbat mazé musólman ókkol kamiyab óiyoré mucríkin ókkol moredde deikké, toi héttot mazé tará guccát tái nofariyóre fouran tarár tamam fóuc ókkol ginore ek sáñte hámla goríbar hókum diyé. Híyar baade loráir moidan gorom ói zaiyóre tarár matár uore uore dúlbalu ókkol urat accíl. Musólman ókkolore sabet kodom rakíbolla ar mucríkin ókkolore kotol goríbolla bóli fírista ókkol nazel óiye. Baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozorot Abu Bakkar rodiyallahu taala anhu só tamam sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmainore kúc hóbor diyóre hoódde ki bóli hoilé, só Jibril alaihissalatu wassalam guñrar legam dóri aigiyói, híba musólman ókkolor sáñte miliyóre lorái gorér, ar e kúc hóborigán loiyóre aiccé de Allah taalar modot ó aiyóre foóñiccé goi. Musólman ókkolor e azim kamiyabir hóborgán fúniyóre tamam Arobbáci ókkol taajjub óigiyói. Mokkabáci ókkole kintu e hóborgán fúniyóre biccác nógoré. Híyar baade zettót mazé néki abar tarár hañsé yokini hóbor aái foóñiccé, toi héttot mazé tarár bútottún boóut mucrík ókkol behúñc óire mara giyé, ar tará e hófnak wakiyagánore loiyóre ekzon dusára zonor sáñte aházari gorér, ar buzí nofaredde ehón tará ki goríbou. E fotówa musólman ókkololla bóli noiya gorí ekkán Islámi riyasot banaibólla becá-becí dhoóñr modotgár sabet óiye. Yíanor zoriya musólman ókkolor golbaiyí hásel óiye, ar tamam Arobbáci ókkole yó yíanoré zani faijjé. Sámne amuriya fotár boyan loiyóre onorar sámne arekbar házir óiyum, incá Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.